Satu lagi saya nak cerita pasal air kelapa ni. Tadi saya tak cerita sebab dia ada banyak benda, Masya Allah. Ilmu Allah Ta'ala ni memang luas. Kita punya ilmu ni memang setitis. Dalam lautan yang luas. Sikit sangat ilmu kita ni. Ha. Ada satu elemen lagi dalam air kelapa yang menyebabkan dia menyihatkan. Dan dia, air kelapa tu dapat diserap dalam sel, penetrate dan digunakan oleh sel mitokondria untuk menghasilkan tenaga dengan efisien. Mitokondria kita kuat. Itu yang kita nak, baru kita sihat. Air kelapa adalah air yang terhasil dari proses yang berlaku dalam tumbuhan, dalam pokok kelapa lah kan. Air tu diserap, ada proses fotosintesis kan. Jadi air kelapa adalah air easy water, air yang mempunyai charge negatif yang tertentulah kandungan dia, banyak mantu wallahu alam. Tapi apa yang saya faham dalam air kelapa, dia bukan air kelapa je, semua tumbuh-tumbuhan lain, sayur-sayuran, buah-buahan yang boleh kita makan lah, yang racun tak boleh lah kan. Yang jadi sebagai sumber minuman makanan kita yang segar memang mengandungi air easy water ataupun disebut sebagai life water, cell water, biological water, functional water. Air ni yang digunakan oleh sel untuk proses metabolisme, proses-proses biokimia dalam sel yang memberi kefungsian sel dan organ-organ dalam tubuh kita. Air easy water ataupun exclusive zone water, itu air yang kaya dengan charge negatif, ion negatif. Air, molekul air yang bercharge negatif, ataupun dipanggil structured water, electrical water. Electrical water yang punya charge yang millivolt, sikit saja charge elektrik, bukannya macam elektrik lampu ni kan. Itu kejutan elektrik pula. Sikit. Sebab badan kita, setiap sel kita memang ada miliampere, dia punya current, arus elektrik ada sedikit. Itu yang memberikan kefungsian boleh kemasukan nutrien, oksigen kan, cecair dalam sel kan. Sel kita buat pada membran, daripada lipid kan. Lepas tu keluar, buang toksin, buang asid kan. Begitu Lepas tu berlaku proses-proses dalam mitokondria menghasilkan tenaga, elektron chain, apa benda tah, itu apa dah lupa, pertukaran elektron semua tu memerlukan air yang mempunyai charge negatif. Sebab dalam air dia ada bulk water yang neutral lah, dia tak ada charge lah kan. Dan ada air yang bercharge positif, proton, yang kekurangan satu elektron, proton. So air yang digunakan oleh sel adalah air yang bercharge negatif, easy water, Dan air ni air yang bertenaga, yang ada macam charge bateri lah. So air ni yang kita gunakan. So dalam air kelapa mengandungi easy water. Mengandungi easy water. Sebab tu, salah satu sebab air kelapa dapat menghidratkan sel kita disebabkan kandungan easy water dalam air kelapa tersebut. Betul. Bukan disebabkan elektrolit saja, potasium, antioksidan dan juga kandungan phytonutrien yang lain. Bukan itu saja, tapi air yang berstruktur, structured water, ordered water, air yang berpolar, ada charge negatif kan, charge positif kan. Dalam air tu memang ada semua ni. Tapi dia ada satu zone dipanggil exclusive zone yang kaya dengan charge negatif. Yang ini diserapkan ke dalam sel untuk manfaat dalam sel. That's why bila kita minum air kelapa, kita rasa segar badan kan, boosted tenaga, segar kan, rasa macam nak melompat, macam nak berlari kan. Pernafasan kita pun lapang, segar. Nafas pun puas, lapang dada kita, darah berjalan elok. So darah sampai ke jantung balik, lepas balik, hantar balik ke organ-organ, sel-sel, tisu otak semua. Itu air kelapa. Tapi tak boleh berlebihan sebab potasium tadi kita dah cerita pasal air kelapa tak boleh berlebihan. Memang bagus, tak boleh berlebihan. Okey.
Itu satu lagi elemen dalam air yang dalam air kelapa lah, air kelapa muda ni, yang menyebabkan ia sangat bermanfaat untuk tubuh kita, untuk sel tubuh kita, untuk kehidupan sel, life water, cell water, air kelapa ni, sebab tadi structured water, structured water. Kita tak cerita pasal nutrien, tak cerita pasal electrolyte, antioksidan, tak. Ni cerita pasal molekul air semata. Molekul air yang berstruktur, kaya dengan charge negatif. Electrical water dipanggil, ataupun polar water. So sebab tu punca air kelapa lebih berkhasiat manfaat tubuh kita, dapat membantu sel renewal, sel-sel yang rosak, sel-sel yang mati, kan dia repair balik, dia membantu semua, melancar peredaran darah, meningkatkan metabolisme, menguraikan kalori yang kita makan, lemak, karbohidrat yang kita makan, beri tenaga, kan, dapat membakar kalori lah. Sebab ada easy water dalam air kelapa. Sebenarnya konsep easy water ni dalam air berstruktur dalam air ni sebenarnya luas dalam kehidupan kita. Banyak lagi. Tu nanti kita cerita lain. Ini kita nak cerita pasal air kelapa. Kenapa dia sangat bermanfaat? Sebab air kelapa mengandungi easy water, air berstruktur, structured water, electrical water, air yang kaya dengan charge negatif, ion negatif, kan? Kita tahu ion negatif akan, virus tak suka membiak dalam satu tempat yang ada charge negatif yang banyak. Kalau kurang charge negatif, situ berlakunya pembiakan fungus, bakteria, virus, kan? Kawasan air terjun itu kaya charge negatif. Tepi pantai, angin dengan air, angin sepur-sepur basah dengan tepi pantai, pasir, silika tu, dan juga pancaran matahari yang banyak, itu semua menghasilkan charge negatif, kaya, earthing, tiupan angin yang bayu pada rambut kita, kan, sinaran matahari pada air, semua menghasilkan charge negatif. Masya Allah. Sebab tu kita duduk tepi pantai, duduk tepi air terjun, tepi pinggir hutan yang banyak pokok-pokok, pagi-pagi bangun, kan. Kalau dulu kita nampak air embun, sekarang ni susah nampak air embun dekat rumput-rumput, daun-daun, kan. Dulu muka udara sekarang ni dah tak elok, kotor, kan. So itu semua kaya dengan charge negatif, udara dan juga air, tumbuhan, tanah, earthing, itu semua boleh mengaruh charge negatif. Dia menghasilkan charge negatif dan mengaruh charge negatif pada air, dan juga air yang terdapat dalam tubuh kita, plasma darah, sel limfa, dapat diaruh charge negatif. Sebab tu kita pergi tepi hutan, pergi tepi pantai, tepi air terjun, mana air terjun rasa badan segar, kan. Nafasan kita rasa tenang, relax, dan juga kita berjalan tepi pantai, tapak kaki kita kena pasir tepi pantai tu, itu pun earthing charge negatif mengalir juga, macam ada electrical, dan dia mengaruh charge negatif kepada cecair dalam tubuh kita. Tubuh kita terdiri daripada 70% air, cecair, kan. Jadi sangat efisien. Air yang ada charge negatif, dia akan mengoptimalkan sistem pengangkutan, sama ada sistem limfa, sistem pengangkutan darah, kan, oksigen, nutrien semua, dan fungsi sel, mitokondria, metabolisme semua ni, sangat penting. Air berstruktur, air yang kaya charge negatif, easy water ni, so air kelapa ini nak terangkan satu aspek lagi kenapa air kelapa tu sangat bermanfaat. Dia boleh buang racun. Sebab air yang bercas negatif ni lah, bukannya sebab elektrolit saja, potasium saja, dia kurang gula, kan. Air yang bersih, dia mesti syarat nak dapat easy water yang optimal, mesti ada mineral, kandungan mineral, elektrolit dalam satu air
akan meningkatkan easy water, kandungan easy water dalam satu air, kan. Uh, apa ni? Satu lagi kandungan mineral, satu lagi satu lagi kena bebas daripada kandungan racun, bahan toksin, bahan kimia, bahan pencemar industri, pencemar heavy metal, kan, racun-racun, kan, plastik semua. Itu juga mempengaruhi easy water, mempengaruhi zon easy water dalam sesuatu air. Tu jadi kita kena ada air yang bersih, air yang murni, kan, dan kaya dengan charge negatif. Inilah air yang dapat memanfaatkan sel, air yang digunakan oleh sel. That's why air kelapa ni sangat bermanfaat untuk tubuh kita. Ini satu aspek kita kena minum air kelapa, jangan takut, tapi kena seimbang tak mau potasium berlebihan tadi cerita. Dia bermanfaat, kan, tapi ada setengah orang trigger mungkin healing crisis sebab banyak makan makanan proses, banyak makan minyak goreng-goreng, pewarna, perasa tiruan. Bila minum air kelapa yang kaya charge negatif, dia mula nak menggerakkan sistem pengangkutan keseluruhan, kan, ke dalam sel, rush. So berlaku proses metabolisme dengan biosintesis, proses biochemical pathway dalam tu berlaku, kan. Jadi dia akan clear up bahan-bahan buangan, asid-asid, proton berlebihan kau buang, kan. Ada krisis sementara. Sebenarnya luas application cecair yang menggunakan charge negatif ni, application dia sangat luas. Nanti kita cerita lain. Ini kita cerita pasal kelapa. Sebab apa dia bermanfaat dan sangat menyihatkan. Tadi kita cerita pasal high potassium, takut orang dengar. Ini kita cerita pasal positif dia, kan. Pendapat kelapa tu sangat bermanfaat untuk tubuh kita, organ dan sel-sel, untuk otak, jantung, semua, tekanan darah, sistem penghadaman, kan, semua untuk orang gastrik pun bagus sebenarnya tapi mungkin mula ada healing crisis. So dos, dalam satu video saya ada ceritakan dos sangat penting minimumkan dos bagi tujuan merawat penyakit-penyakit kronik, especially gastrik and GERD, kan. Gitu So untuk orang eczema bagus, keradangan anti autoimmune pun bagus, minum air kelapa. Charge negatif ni akan mengaktifkan seluruhan fungsi sel kita sebab dia menggerakkan sistem pengangkutan. Ini yang utama, sistem pengangkutan daripada sistem pencernaan nak masuk dalam darah nak pergi organ, masuk dalam sel pula, across the membrane cell, kan. Sangat penting. Ini basic infrastructure cecair yang bercharge negatif, air kelapa, masya-Allah. Semoga manfaat. So benda ni pun saya baru dapat daripada seorang pensyarah. Dia PhD dalam bahagian laser engineering teknologi, apa benda lah, saya tak ingat lah. So dia cerita pasal easy water ni. Lepas tu dia, so saya buat research sikit lah, jurnal-jurnal pasal easy water, kan, artikel-artikel. So masya-Allah, masya-Allah. Ini kita hanya nampak sebelum ni air ni electrolyte, kan. Air ni untuk proses penghadaman, sistem pengangkutan, itu saja. Tapi sebenarnya jenis-jenis ada banyak kualiti dia. Ada air yang efisien untuk hidratkan sel, ada air yang tak efisien, kan, macam-macam kualiti. Dan kita boleh tingkatkan easy water, extensive zone sesuatu air, kita boleh tingkatkan. Banyak faktor yang boleh meningkat. Itu kita bincang kemudian lah. Ini cerita pasal kenapa air kelapa sangat bagus. Termasuk jugalah kalau di padang pasir tak ada kelapa, air kaktus, kan. Air yang berasal pada air tumbuh-tumbuhan. Sebabkan sinaran matahari, fotosintesis, dia menghasilkan charge negatif pada air. Itu first phase stage of the process photosynthesis dalam tumbuhan hijau, kan. Itu kita belajar dululah. That's why jadi begitu. Apa lagi, air buah-buahan, air temika, air oren, tapi kena bahan yang tak ada bahan kimia lah. Kalau banyak residu racun, then
uh, apa ni, easy water tu akan kurang lah, kalau ada pun sikit lah, tak berapa ni kan. So begitu Masya Allah, semoga manfaat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.